Pakjam dikhutne, šukar rakje, šukar alena amenge panda ki jekh emisija tari Roma EU web TV portal. Jekh pozdrav dži ko sa amare dikhutne, a posebno dži ko kola kola so, neli, verno mangena amen, pratinena amen hem šunena amen. Izvrsno pevači ka ovel amen avdive, sar uvek, sar so sien sikle, znači, pokušinaja hari te ana tumenge jekh šukar pozitivna energija ko tumare khera. Znači, amen iako živinaja ki jekh asavki pandemija koja so momentalno, znači, pratinela amen, pokušinaja amare dive, hajde te vakerava agjaar, povesela, pogudle te kera len, ko adava so ka družina amen, znači, asavke romane čerenjencar, sar so mo eratutno gosti, znači, so ka ovel. Sar prvo mangava te povikujnav tumen te širinen o live, ta bi te ova, neli, ko pobaro broj. Izvanredno emisija ka ovel, me verujnava avdive deka maksimalno ka družina amen, taro prosto razlogija, pošto asavko i tano o manuš da, kova so avela, em kote so džala, uvek mukhela jekh šužo pozitivna energija. I me sigurno sijum deka ka družina amen, sar so vakergjum, maksimalno ki jekh šukar muzika koja so povezinela e manušen, bez razlika kotar amen avaja, koj siem, so siem, ko jekh siem sa ista, adava i tano ki muzika. Pa adaleske, keda kerava lafi tari muzika, amen sar jekh veselo narodo, neli, adaleske siem poznata, deka amen povezinela amen često i muzika i baš zapravo akava i tano o razlog soske keraja asavke emisije tumenge, ta bi te šaj te družina amen, hem te maksimalno te opustina amen. Znači, te opustina amen ko smislo, pošto već sar so najavingjum, sar so vakergjum, ako i pandemija na mangela te iklol, ake amen pokušinaja najšukar te kera taro adaja situacija koja so isi amen. Najšukar sar ka kera, odoleja so ka povikujna, znači, asavke jekh šuže, so ka kera tumenge sar prvo, prvenstveno šuže emisija, dujto so ka povikujna manušen so mukle jekh trago ko muzičko spektrum, znači, ki romani muzika jekh trago so mukle, adava jekh adalendar i tano isto mo eratutno gosti. Me povikujnava tumen sarinen te širinen kom so šaj o live, ta bi te ova ko pobaro broj. Znači, spodelinen tumare najpašencar, amalen, povikujnen, znači, ka kerel pe lafi taro jekh gosti kova so amen maltene barilem, znači, popurane generacije barilem ko leskere hitija, hem sine dosta da te vakera i poznato, i avdive da i poznato, iako doboka nae ko socijalna mreža, akana doboka vidlivo, ali normalno ka dikha, znači, ko hari nese minutija, ka zirkina ko leskoro o život, te dikha so kerela aktuelno, znači, dali nešto spreminela pe nisave šuže gilja, hem dali ka uspejna adaleske te irana le, znači, palal ko niso način, hem te veselila amen pumare pe gilenca, pe glasoja, normalno, asavko vokali sar so. Ajde, spodelinen o live, ta bi te ova ko pobaro broj. Me manglum samo te najavina, pana jekh puti, ko samo početak, deka počinena o popisija e Romengere, kova so sigurno odokova kurko, znači, ka ovel amen isto plansko programa, koja so ka ovel isto povezime e popisea akate ki Evropa, ki dijaspora pretežno. Znači, ka dikha te kera jekh asavke šuže kampanje, kote so amen o Roma da, znači, ko prvo puti ka ovel amen adava šajipa, hem adaja šansa ka pružinel pe amenge te sikava o romanipa. Ili pa te vakera nešto pojedinačno, individualno te promenina ko amaro životo. Znači, jekh adalendar i tano te ne ko niso način, ajde te vakerava agjaar, znači, nesebično te pokušina te investirina amaro vreme, te investirina amaro trud, ta bi te šaj amare romane populacija ki nešto te kera. No, o tom potom, adava šaj te kera i, sar so vakergjum, ko naredna nisave emisije ka dikha adava te intenzivirina, hem ka počina adalestar, neli, poviše te objasnina da sar ka ovel, so ka ovel. Amen avdive pana jekh puti povikujnava tumen ko pobaro broj, širinen o live, ta bi te šaj te ova i ko pobaro broj amare misafireja. Tumen ka ovel tumen o šajipa, šukar i tano te navedinav ili te posetinav tumen, deka ka ovel tumen o šajipa isto i preku o YouTube te dikhen amen. Roma Integracion Centrum ka roden, odote ka ovel tumen o šajipa, znači, te dikhen amare aktuelna programe, dokolku sviginela pe tumenge šaj te subscribe te keren ili pa te abonirinen, i agjaar da ka oven uvek ko aktuelno, neli, i ka šaj te pratinen amen ko amare emisije kola so i pripremime tumenge. Ko raznorazna, znači, špektrumija. Jekh adalendar i tano isto muzičko sektori. Amen ka dža podorik ko amare muzičko programaja, ake već nakhagjem nisave minutija, kola so bi mangav sine te na mukav više ko backstage, znači, me goste, nego ka povikujna le, hem pozdravinava sar uvek tumen kola so sien akate ko Facebook, kola so sien ki platforma isto YouTube, jekh baro pozdrav tumenge. Šaj komotno tumen te pučen, dokolku isi tumen nisave prašanja, normalno deka šaj te pučen asavke. Amen na garagjem, nego sikagjem, znači, akala dive kursiringja već dosta reklama, taka da ine tumen adava šajipa te dikhen kova i tano mro eratutno misafiri. Znači, zapravo, tano o legendarno Safet Ibrahimi. Safet, ako sian tu pripremimo, me bi mangav sine te povikujnav tut, znači, ki emisija. Ake, jekh baro seljami dži ko kako o Kjamurani, leske te leskere familijake jekh baro seljami, isto dži ko Ašmet Bahtijar, znači, jekh baro seljami. Dži ko Safet Abdullahi, jekh baro seljami, dži ki Francija, hem dži ki leskeri familija, pretežno leskere unuke, ajde, potočno te vakera. Avdisutno gosti, sar so vakergjum, o Safet Ibrahimi. Me ake adžikerava le te khuvel, te pripreminel pe šukar i dokolku i tano sa šukar, ake o Safeti već tano ote. I ka dža odma e Safetea, pred se, jekh baro pozdrav dži ko jedan, ali vredan, amaro phral, znači, jekh pozdrav dži ko Gjuldžemani. Selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, Safet. Šukar aljan mange ki amari emisija tari koja so anavkerdi tani Odova sium me. Mangava te zahvalinav zapravo so tu prihvatingjan te ove avdive mo gosti. Jekh baro pozdrav tuke te te familijake. Selam alejkum tuke da, alejkum selam, te anav tuke. Šukar arakhlum tumen, em šukar sa tire gostonenge. Safet, avdive mora te vakerav, mange ko niso način, also mora te vakerav deka tano osetinava privilegirimo ko akava punkti, taro jekh prosto primer, pošto jekh asavko pevači sar tute, kova so mukhlja jekh trago ki amari romani muzika, i palo doboka berša pojavinea tu, znači, ki amari populacija. Me iskreno na dikhlum tu dži akana ko ala amare nisave televizije, i osetinava ma barem ko akava način privilegirimo, ke prihvatingjan tu te ove mange mo gosti. Pa sine tre dosta kolege akate dikhlan, znači, prethodno, neli, sine, ajde te vakerav, kolege ko ala tumare keda počingjen, i tu ko niso slučaj na smengjan te faline. Pa adaleske me inum ekstra bahtalo so tu avdive sine akate. Ov sasto ko akava poziv tiro so vičinđa ma, em mange but drago so učestvujnava ki tiri televizija. Pozdravinava, znači, sa te familija da, tu da naročito. Em koristina prilika sarinen te pozdravinav, sa ko pendžari ma, sa me kolegen, sa me amalen, sa me muzičaren. Samo ka phenav tuke te ačhave tu tiro mikrofon, sose šunđovava duplo. E, šunena ma akana? E, ačha. Znači, neka oven saste so ka učestvujinen akate te pratinen akava live. Sose amen da ćerđam jekh organizacija pred jekh kurko duj, odova talentija rodaja, pevača. Znači, me na so na bavinav pe muzika, me bavinava ma khere, ama man isi ma skroz javer projekt. Sose amen, elhamdulillah, amen khuđam više ko islam. Sar so dosta džene džanena, mo phral tano hodža, ov tano jekh imami, ov hadžija, šaj te phenav da akana momentalno studirini i arapsko čhib da. E, amen da počmina te sikljova amenge hari so valjani, sose amen poterne na džanglam akava drumo. Ama akana, elhamdulillah, o Allah bičhalđa amenge te džana istina. Ama pošto i tema skroz javer, i tema tani mandar mi biografija, te mothavav, odova i mange but drago, hem nedostajnena mange sarine. Sarine, či sa me amala. Tut ine tu, Safet, sa me amala. Ine tu adava šajipa, akana, neli, te dikhe amendar nisave emisije, kote te kolege sine ko akaja emisija, ili anavkergi Odova sium me. Ja. So mislinea, primer, dali isi tu nisave zamerke ili, ajde te vakerav, nisave pofalbe tane uvek dobrodošle, ali nisave zamerke so šaj, primer, te podobrina le. Pa zamer ke isi kozom te mange, zamer ke sose. Sose o vreme meninđa pe. O vreme but meninđa pe. O manuša sa te pamtinen, bistrela pe da. Ake mange, me lično mala so barilam da zaedno. Javinen pe. Ka dža da te, ne, na haliljan o prašanje, mora te ponovina. Znači, o prašanje tano ki emisija, kaj emisija soj tani, anav kergjo odova sium me. Sar sviginela pe tuke, dali isi tu nisave podobruvanja, ne, mangea te vakere nisave bukja so šaj te podobrinen pe i emisija, ili pa mangea te pofaline, ili šukar i tano, sar sviginela pe tuke, so ke tu tine to šaj pa kote so pratinja, neli, nisave. Oja, oja, dikhljum jekh duj trin emisije tire, pošto me, potočno te phenav, poangleder, dok ine amen, dok na ine i koronavirus te phenav, me na bešava ine ko Facebook. Sose amari buti aver, bijavenca, buča akari okori, na bešava me ine but ko Facebook, e akana pošto ka koronavirus, hari pratinaja akala društveno mreže, em dikhljum e phrale Nečko, e Ali Bajrame amare phrale, kova iskažinena piro dova mišljenje, e mange me podržinava akaja emisija. Soske kerela pe o lafi taro manuša so ine amen buti manušencar. Znači, so ine amen buti ki medija, ama na esavki medija sar akana soj, akana dikh me bešava mange khere, o narodo dikhela ma. Angleder ine hari po phare te ove tu ki medija, sar ko televizija amare, ko kova. Jedino te ine tu dajekh anav, te inan le dajekh, ajde phena popularno, ka vikinen tu ine manuša, te gostujne, pa te kere spotja, pa te kova. Odoleske podržinava me akaja tumari serija, but mange drago so isi jekh manuš so setisajlo ko akava, da ajke amen postojinaja. Znači, amen panda inam akate. Samo so mangljum te phenav, o vreme meninđa pe. A amen o manuša panda na promenisajlam. Sose amende ačhilo poštovanje hem o mangipa amaro maškar amende o phralja. A šaj te phenav slobodno, so akana, akaja generacija nane ni 30% taro dova amaro poštovanje. Nane len. Ama amen ked dikhena e pophurederen, isi len respekt. Nek oven saste. Ama ola maškaro peste nane sar amen so inam, so sijam sine, maškaro amende, so pomožina sine jekh avere, so baraćera sine jekh avere, so čhivalen ine zorle te gilaven. Uzi mande, me ka čhivav ine nekas te gilavi, te mothavi so džanel te gilavi. Ama, so te phena, akana o vreme da, esavko, svako borini pe peske, borba za život, nane so te kera. Eke, dova. Ajde, ajde, širin o live, amen akana ka počina, znači, sar so vakergjem amare redovna emisijaja. Safet, soske akana po prvo puti ka pokušinav te objasninav soske akaja emisija, ake agjaar tani, ko niso način, agjaar tani pripremimi, ili so mangaja akale emisijaja te kera. Akava i tano jekh emisija koja so i tano motivirinela, te vakerav, neli, e manušen, pogotovo e neve generacije. Znači, pratinaja o dviženje e Romengoro. Tu sijan sine dovoljno amare manušencar i but šukar džanea amari da čhib, ili pa, neli, taka da, nane tu problemi adalea so me akana kerava ki akaja čhib lafi, džanea so značinela, znači, o dviženje, celokupno dviženje tumaro pratinaja le, hem pratinena normalno i amare dikhutne da, terne generacije kola so mangena te bavinen pe akale tumare profesijaja. Znači, akava i lenge, ajde te vakerav agjaar, jekh šukar hrana, te šaj ola te inhalirinen akava, hem te počinen te dikhen i sar sine porano. Te ana i paralela, znači, sar sine porano, sar i tano akana, kote trebela te pazinen, kote greške kerdilo pe, pa ola te siklon ko tumare greške, hem te na keren ola greške. Znači, celokupno akava i tano o cilj akale programakoro. Sar so vakergjem, jekh terne gostija, pokušine jekh komparacija te ana, znači, maškar ko duj generacija. Adala generacija kola so tu na sian phuro, ali adaja generacija so sine, znači, prethodno, em akana akaja generacija pokušine jekh komparacija te ana, jekh paralela te ana, te dikhel pe primer sar sine togaš o vreme, hem pošukar ka cenina i avdisutno vreme, potočno adala manuša kola so bavinena pe akala terne generacija, znači, akale profesijaja. Kratko rečeno, amen da so pokušinaja akale emisijaja te kera, Safeti, tano jekh baza na datni te kera, hem ko adava smislo jekh arhivisko materijali te ovel. Znači, akava so i amende ki platforma ko YouTube ka ovel arhivirimo. Znači, arhivirimo akava materijali i ka ovel adava šajipa na samo tu akana, te unukja ili te čhave ili ti familija, nego sa kola so mangena te dikhen koj ine o Safet Ibraimi ili pa te kolege, sar sine ko adava vreme, znači uvek ka ovel akava ko nisavo način arhivirimo. Kratko rečeno, tani jekh promocija na gradenje na identitet, na? Ili pa te vakera te e Romen te motivirina le. Znači, akaja tani i ideja koja so garavela pe palo asavke emisije. Adaleske konceptirimo akaja emisija, hem me mora te vakerav deka o pohvale avena taro but strane, me radujnava normalno adaleske, keda asavko jekh projekti, te vakerav pilot projekti, kova so funkcionirela. No, amen te irana amen ki amare emisija, Safet, bi zamolinava sa amare dikhutnen te širinen o live, soske amen ka počina ake akana pohari, ali sigurno amare emisijaja, povikujnava tumen normalno te dikhen amen i preku i platforma YouTube. Safet, te irana amen ko adala tre prva korakja, prvo kotar avela amenge o Safeti, keda bijamo, hem kola sine adala prva korakja kote so počingja o Safeti ko niso način ake te bavinel pe muzika ili te osetinel adava talent kova so isi le. E gilajbaskoro. E pa, hari podugačko akaja mi istorija, so nakhle čače da, hari pobuter beša nakhle. Samo, ako šaj te čhave mikrofoni, smutini ma, nešto vaćera. Hop, sasto, hop, sasto. Pa, me sine ma, pravo te phenav tumenge, 7, 8 berš, ked me džangljum so šaj te gilavav. Ama barem so cara čhavo glaso, so se smetol ma. Okej, mersi. Hine o vreme septembar li oktombar, setina ma, ikalđa hine mi daj rahmetlika, mo dad, avrijal jekh šporeti kaštengo. Ama ko dvorište. Te ćeren, te peken o paprike. Znači, ajvari te keren. E, amen odote avrijal ikliljam sarine, hine samo mi tikni phen, ačhiljam, mi daj odote tele, e me bešava uzi mi daj, hem lelum te gilavav nešto. Te gilavav. I mi daj mazini ma ađar, e me na džanav so oj rovela već. A me gilavav mange. I avela mo phral, šunela. I me ked dikhlum e phrale, ov tano pobaro manda mo phral, 10 berš. Ajde, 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 phenela, ajde šunav. Me na, gotovo, na mangava te gilavav, darava, ladžava. Na, na, phenav, na mangava. I mi daj lela ma ađar ki angali, me 7, 8 berš, maksumi, samo prvo li, vtoro li razred džava ine. Sose me ine ko fudbali, prastava ine palo fudbali. Celo dive. I to znači, mi daj lela ma šukaripaja, te mazini ma, te kova, phenela me phralese. Na be, phenela, muk, mange ov ka gilavi mo čhavo. I me ništo, mo phral hari bože cidisajlo nadari. I me pale lelum te gilavav. I šunđa ma mo phral. Palo nesave divesa, amende ki granka. Bašalena. Bašalena bijavli so ine. I lela ma mo phral, ajde, phenela, manca ka šuna, ka dikha sar bašalen. I me, ajde, te dža, legarđa ma. Hine amare muzičara, Fadili, Fadil Kraka, moj Mihone so gilavio, ola ine terne te dane isto. bašo lende ine šukar, jedva te čhiven ma te giljavav. I me odote prvo puti ko mo životo dolava mikrofoni te giljavav. Em ađar, ma te produžinav but, odote džangle sa, znači, o Roma so isi len panda jekh pevači ki Uroševca. Znači, me avava tari Uroševca, potačno, sose but manuša pučle ma man, dali kotar inum tari Tetova. Mislinena so me inum ki Tetova, em pučena ma kaj bešav ki Tetova. Ama me u stvari tari Uroševca inum. Odova. Dobro, najverovatno baši gili i Mirveta tari Tetova, gili. Najverovatno adava sine o razlog soske mislinena deka tu sian tari Tetova. Safet, i me, kova sine primer, kova sine o prvo tro viduvanje ki Uroševac? Ipak i Uroševac praktikujnela pe, neli, poviše preferinena, neli, srpsko muzika, koj so džanava, neli? Šungela pe adava tipično srpsko muzika, ili? Odova vreme ka šunajne amen Južni vetar, ama ka šunajne em romane gilja, sose amende ine umetničko kulturno društvo so ičarđa o maro predsedniko rahmetlija, o Bedžet Berati. A lesi čhaj sine i Drita Berati, oj ine jekh pevačica ko nivoa, olaki gili, ajde, naš, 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 našen, na mangav tume. Isi ma daj, isi ma dad, on so ka vakeren, i gili laki. Znači, ine o romano društveno klub, odova KUD Roma, te pena, znači, odote kaj sine em mo phral, khelena ine ola folklor, a em ka giljaven, mi phen da giljavine, me phenjaki gili sine Ko drumo me džav. Znači, i gili, ko drumo džava, mi godi ke mi čhaj. Znači, akaja džanola la više celo sveto. I gili. E, odija gili, me phenjaki. Znači, amen inam tari me dajaki strana, sa pevača, te phenav. Znači, ama mo dad na mukla sine rahmetlija me phenja te iklol ko javnost, hine samo jekh puti odole giljaja ki Radio Televizija Priština, em ačhili odija istorisko više gili, džanena la sa, dži akana i paluni da generacija džanena akaja gili. A i Drita Berati, isto amari i rahmetlika i pevačica i Esma Redžepova, oj mangla la te lol, da bi giljavena te čhivel la ko drumo, ama lako dad isto na mukla la te učestvujini ko koncertija, ko televizija, kova, pošto na dželo but vreme, oj ženisali odote em čhinađa o gilebe. Amare čhija romane sa ađar našalđe. Isi amen but, but gilavutne, so gilave. Ama Tačno, odova vreme, ženinen pe, adava. Odova vreme sine, niso, ko niso način sine hari, ajde te vakerava agjaar sar o džuvlja, te iklon ko javnost te gilaven, asavko nešto na sine baš doboka, tari amari romani populacija na sine doboka diklo, adava pokasno već, normalno, akana ovela khuvaja već ko niso i modernizacija, ali togaš sine čačipnaske džanaja, znači, adava generacija, deka sine, ali popharo sar džuvli uopšte te etablirine tu sar pevačka. Safet, keda kerea lafi akana, ajde pohari te dža ko adava, koj sine, primer, Južni vetar već vakerea, neli, amen potencirgjem ko adava deka togaš šunela ni pe adava srpsko muzika, ali tu uopšte na geljan ko adava, ki srpsko muzika, kon so džanava tu već orientirisavan skroz ki romani muzika. Ajde te šuna, so šunela ine pe taro amare romane pevačija ko Uroševac ko adava vreme? Kas šunena ine? Okej. Amen ka šuna ine amaro kako, znači, o rahmetlija Gaši Nejat. Amen ka šuna ine odija muzika. Znači, mo dad da, olengi generacija šunena ine Gaši Nejat, pa khorani muzika, Zeki Müren, odola khorani muzika šunčola pe ine, o Šotano, taro Šotano li, u stvari, panda još porano, o Džaferi, ole vičinena ine o Čelo, Čelo. Ov ine pophureder taro Šotano. Znači, o Talova na mukla o Šotano. Nego ov vičini pe ine Džemajli. Ole vičinena ine Čelo. Čela. Čela, Čela. So na ine le bala. Ov ikalđa prvo odova Taleva so phena, posle iklilo o Šotano odola defonenca, dividam, dividam so phenena. Odotar ačhola Talova, a šunđola pe ine, ked iklilo posle Gašinea, rahmetli amaro kako, odola džilja. Znači, amen šuna ine poviše korani muzika. Me mange, dok me svatinđum muzika, me na šunava ine but odola Taleva, amare, te phena but romane, me mangava ine korani muzika. Indijsko muzika, hem i grčko muzika, me o tiknarila mangava ine. E odote me dobinđum nešto, so džanav me, nesavi emocija za o gilajbe. Me te šunava ine odova. Samo odova so, primer, i generacija me dadesi šunela, Šotano, Gašinea, me na ka gilavav ine niked. Znači, me dobinđum oset taro gilajbe, diklile ine o filmja indijsko, man odova nešto cedinđa ma te gilavav. Znači, tari indijsko filmja me mangljum te gilavav. Sose odija muzika mange ko rat bešelem, odova gilavav da. Me em telo vas ked gilavav, me iranav la ko indijsko. Dobro, kola si, odova soj. Kola sine, primer, adala prvo, ajde te vakerav, korakja ko muzičko sveto. Keda sine adava prvo puti keda počinjan te konfrontirinea adale muzikaja, te počinea ke te bašale muzikencar te dža, znači, ko bijava, ko kova. Dali setinea tu, primer, kola sine adala prva, kaskere gilja gilavea sine, so gilavea sine? Me gilavava sine poviše indijsko gilja. Siklovaja ine, pisinaja amenge ine o indijsko gilja. Korane gilja, romane gilavav ine, ama ko momenti ine so avela mange ine te vaćerav, me gilavav ine. Sose me na ćerava ine tekstja odma, sose me čhavoro inum le ine. Enja bešengo, me dželjum ki pula, čorđe ma, akala o bare muzičarja. Čorđe ma, legarđe ma ki pula te gilavav. Me celo drumo rundžum. Ka mudarol ma mo dad, ka mudarol ma mo dad. E, ađar legarđe ma ko bijav. Znači, me ked ka gilavav ine, uvek ine ma adava, ka lav da jekh melodija, ka avel mange taro epti, ka dolav o ritam, hem ka gilavav nešto šukar, so džanav me. E, posle, dok me svatinđum soj buti, me uljum tekstopisco da, sose me kerava mange korkore me gilja. E, ko dova. Znači, prvo puti, prvo bijav, so ine ma te gilavav me, ine ma enja berš. Znači, šaj gilađum jekh 10 gilja, em sučum ko bijav. Ama amende ine štar dive o bijav. Znači, štar dive me odote inum. Znači, na inum ke mi daj, na inum ke mo dad, tugujnava, darava, em legarđe ma štar dive ki pula ko bijav gilađum. Dobro. E, posle, me, tar so phenđum tumenge fudbali, na mangljum više olencar te kova, ama uljum amal e Blerimea, me mislinav so celo Balkan više odole čhave džanol, o Blerim Hajra, o gitaristi, ov ine jekh virtuozi, znači, ki gitara, ki muzika ov ine, sar te phenav, rahmetlija, ine but godžaver ki muzika. E, amen olea barilam da. Pa olea, ajde, ov ka lol i gitara, pa hajde gilav Safet akava, hajde Safet akava, hajde akava. E, em ađar počminđam. E, kedova. Ajde, spodelinen o live te ova panda ko pobaro broj. Znači, ake me na dikhava kate kozom publika si amen. Akana otprilika siem ko, pa jekh 100 džene siem ko YouTube da isto, akate isi amen 64, znači 65. Okej, ali treba poviše te ova, neli? Kerela pe lafi taro jekh legendarno pevači. Safet, amen ine amen skoro 2000 gledalca akana ko Talentija. Dobro, Talentija i tano nešto javer. Akana te irina amen ko adava, kova so, koja sine prvo adaja gili tri, prvo kaseta li togaš, CD li, so sine adava, kote snimimi, koj sine o tekstopiscija, kola hitija sine tuke tari prvo kaseta? Okej, znači, prvo kaseta, sar so džanen sarine, Phirava daje ki Tetova. Man ine ma jekh bijav ki Nemačko, ki mi phen, kova alo odote amaro phral o rahmetlija o Selver, alo o Sebo, o Naseri tari Gilana, odova orkestar olengo, ki mi phen ko bijav. Znači, akava i tano negde 90-a, 91-a, ate. Me keda aljum ki Nemačko. E odote upoznajna amen e čhavea e Tahirea, taro Dizeldorf. Znači, o Tahiri, poznato ko Dizeldorf, sar muzičari, ov tano mo amal, kova but nakhljam olea. Hem, ov zapazinđa ma, ked leljum te gilavav, upoznainđa ma amen, hem nudinđa mange buti. Znači, tezge, te dža mange ko bijava olea. Ama me aljum ki Germanija, ništo na džanav kaj nalazina ma. Znači, direktno, tajsarin me phenja ko bijav. I phenav, nane problem, ka dogovorina amen, sose me više gilavava ine, bijava već, gotovo. O vreme nakhlo, a? Znači, kozom ine ma, te phenav 19 berš, 20 berš, te dani. Dogovorisajlam te arakha amen ko Dizeldorf, ov ine but zainteresuimo bijavenge. Te dža amenge ko bijava, te zaradina da dinar. Ama upoznainđum e Ilire, Ilir Karimani. Isto taro Dizeldorf. Odote, znači, ine o Ramizi, panda na ikalđa ine ov nije kaseta, mangla te ikali kaseta, te snimini, te kova. Znači, sa terne čhave. O Iliri pučla ma te kera jekh kaseta. I mange odova ine interesantno. E, i phenav, ajde be, ka ćera. Ama o dogovor sine te kera amenge ađahar amenge kaseta, na studijsko. Važi, phenav, nane problemi, ka jekh dive, ka arakha amen, na ka ava me ka lav ti miš me dadeja, mande em ka dikha so ka ćera. Phenav, okej. E Tahire amen počminđam bijava već, gotovo. Ko Dizeldorf, ki Nemačka, znači, ki celo Nemačka. Gilava amenge. I dželum, alo, u stvari, o Iliri pe dadeja lela ma, dželum leste me, čhere bešlum leste. Znači, trin, štar, pandž masek, ni, na džanav, bisterđum više. Lela ma te programirina, hine le jekh sintesajzer 01 VFD, odova so iklilo ine te dani. Dali M1 ine le, dali 01 VFD, našti te setinav, a taro odola. Šukar. Lelam, bam, bum, bam, počminum te gilava, o dad leso šunela ma. Phenol, šun, keren tumen, phenol, me ka čhivav tumen ko studio. Ej, ked šunđum e čhavea odova, još pošukar, povolja dobinđum. Te dani odova vreme, našti tu ine te ćere studijsko kaseta, hajde, ađahar. Valjanđe but pare da. A akana kolaj, čhere ka kere tuke 20 gila korkori. Em, amen lelam, bam, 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 ćerđum mange me, znači, korkori, same kasete, samo jekh kaseta, so kerđum ki Šutka, kava dži odote, nudinđa ma ine amaro kako o Muzo, so but pozdravinava le te dikhlja akaja emisija, pa inšallah ka dikhel. Čhiča amen o dad e Ilireso ko studio Five Klang ko Dizeldorf. Odote sar avdive setinava ma, o sahati sine 70 marke. Znači, o sati, tu te manglan sov. Znači, tu platine o sahati. E, ađahar amen dželam ate, čhičham o instrumentija, znači, prebacinđam i muzika ko dola trake lenge, gilađum odote sa kova sose, na ine sar akana, znači, khuvea, gilavea, iklovea, gotovo, sose, ako irane palem, o vreme džal, platine, e odolese me i prvo kaseta, me na iranđum, znači, khuvava, gilavava, iklovava. I dujto, khuvava, gilavava, iklovava, nane pauza. E mange ačhilo dova tabijati don danas, šaj te pučene, ko Enčo ked završinđum o CD, znači me prva gilavava. Znači ko Bertini, ko sa o studija, me na mangljum te iranav. Ajde iran pale, nane šukar, na. Me gilađum, odova i tano, me na mangav više te iranav. Okej, znači, odote i prvo kaseta phirava Daje ki Tetova, ine mange but baro uspeh. Odoja kaseta sine mange lično karta. Man pendžarđe ma, don danas pendžarena ma taro odija kaseta, but inum le ine me zadovoljno ko mo životo taro odija kaseta. Sose zavisinđam amen, me zavisinđum tari muzika, me aver buti na kerđum. Odolese zahvalno sijum e Ilirese, hem lese dadese but. O dujto kaseta ćerđum e Tahirea, sose me Tahirea mal inum le ine, ko bijava me oleja džav ine. Ov lela se ti sa ezeristo, 01, VFD. Ej, amala, ajde amen akana ka ćera. E, pa phena, dikhe. Ajde ka ćera. Ama phirol man isi ma jekh phral, o Fadili, leso phral. Ov i miš, au, programerini, but šukar. Phral, okej. Lela amen, gelam lende. Bisterđum, vallahi, kaj živinol, sar vičinđa pe dova than, ama dželam leste, hem ćerđam o dujto kaseta, Jele ko ikali urađa. Isto hiti. Znači, so vaćerava, tari Tetova, dži ko Tahiri, Jele ko ikali, sa odola gila, sine hitja, sa, našti te phene ni jekh, na, kaja nane šuži gili, na, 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 sa o gila hitja. Ama te pendžaren tu, te phenen, akaja mangava. Ko bijav, mora. Znači, phirava Daje ki Tetova. Mora te gilave. Himna uli, gotovo. Znači, mora te gilave dova. Na samo me, sa o pevača. Kaj ka dža sine ko bijava. Odija mora te gilave. E, posle, amare čhave nek oven saste, sar Senjuri, sar o Nečko, sar ine odova ritam koristinđe ko dova vreme. Znači, šutko rodea i gili, koj muklela pale rodenla, na džanav, i isto ritam. Znači, sa o gila mangle ko dova ritam te keren telani. Znači, o ritam, taka, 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 dum, dum, dum. Odova khelari sine celo, znači, Balkan, celo Evropa. Sa. A koj pišingja tuke, Safet, adaja gili? Koj sine o tekstopisco? Me, me, me. Znači, sa o gila. I muzika, aranžmani, i muzika, i sa. Znači, sa, sa, me. Dobro, akana mora te pučav. Odova me so mislinđum, odova morandilo te ovel. Dobro, akana mora jekh novinarsko. Nema veze ko bašalđa. Ali dobro, me so phenđum, i muzika te o teksti važno. E, akana tu koristine jekh anav ki gili. Koja? I Mirveta. Hajde, te ovel nisi i Mirveta ine akaja. E, akana ka mutava. Oj. Odote alo ko Tahiri, na, ko Iliri, lese kako sučhavo. Te bešel em te šunel amen sar kera muzika. A me kerav sine o teksti baš e Tetovakiri. Em ov ađahar kerav, ama molinav tu. Šaj li te čhive me kamlako anav? Ej, phena, beš be, sar me te gilav te kamlako anav? Ako be, ako, aman, aman, džane. Phena, ako be, ajde, phena, sar vičinol pe ti kamli? Mirveta, miš. Ajde be, phena, gotovo, nek ovel sasti. E me, znači, o kumi sine o Iliri. Na, lese kakosko čhavo. A, leskere kakosko čhavo sine, dobro. Sose ov alo ki Germanija, mukla pe kamla ki Tetova, em olese pare ine, bizolate, problem. I me džava, džava ki Tetova. Dobro, akana ked dikava lafi tari Tetova, čačipnaske me mislinava deka ton deneska akava, pogotovo okola generacija, sredna generacija, džanena kaj gili. E akana, dikhe, akalo. Safet, pa već kova siem ki Tetova, dali ka šaj te šuna hari e Tetova? Taro Safeti. Šaj. Šaj, ajde. Šaj. Samo ka čhave o mikrofon se smutini. E, ađa. Phirava daje, phirava, ki Tetova, geluma, geluma. Phirava daje, phirava, ki Tetova, geluma, geluma. E Mirveta te dikhav, lakrejača te čorav, te čorav. E Mirveta te dikhav, lakrejača te čorav, te čorav. Eko dova ine, dova stili. Te ove sasto, Safet, ajde, keda... A stan deli but našti te gilava. Ne, super, okej. Safet, na sine samo adale kastate jekh, sar so vakergjan tu, sine dosta hitija, dosta hitija, me džanava jekh akana pamtinava, Mangava tu Mirana, panda sine, neli, Dade, Dade sine, znači, ine doboka hitija, koja so čačipnaske šaj ine te izdvojine bilo savi gili, sa sine hitija. Ja, ja. Ki dujto kaseta, ki dujto kaseta, Safet, jekh but šuži gili koja so don deneska kava čhilo mange, barem pana pobaro hiti e Tetovatari tani, Phiravgja i Kali, sar sine adaja? Adaja Jele ko i Kali. I Jele ko i Kali. Znači, adaja sine jekh gili koja so don deneska šunela pe adaja. Ja. Odote manglum hari te meninav ine o stili, tari muzika. Sose pravo te phenav tumenge, me ked ikalgjum i prvo kaseta, me manglum sar i Tetovaki gili te anav ko Roma. Te anav ko Roma. Ama, pošto me družisajlum amare čhavenca, znači, o Ahmeti, Ahmet Rasimov, so pozdravinava le but. Znači, o Ramko, o Nedžo sine, tedani o Nedžo Imorovski ki Germanija. Pa o Muharemi sine amenca isto ko dova vreme, so družina amen ine, so dikhljam amen, so. Em, me hari olendar kova, phenav, ajde ma te iranava akana sa okova te ruminav demek i romani muzika, sar so nesave manuša, na mangav te pominav len, so ruminđe već i muzika. Phenav ka khuvav olencar. Hari ko dova stili, da bi gurina, svatine, da bi anaja romani muzika ko than. Em, me šunava ine nesave gila arapsko, so ine tedani ko tren. I me lelum taro jekh Arapo i gili, Jele ko i Kali urađa. Hem lava o foršpili taro Ibrahim Tatlises. Pazin akana so kerav. Znači, lava i strofa taro Arapo, so gilavol, ama o foršpili, ova, odova samo tano bašalibe. E me lava odova, em ćerava, isi jekh čhaj so ola mangav, ola ke merava. Znači, akari so gilavi o Arapo. Jele ko i Kali uravgja, pušpingja te kelela. Svatine? Strofa, refren kerava tari muzika. So bašalena Ibrahim Tatlis. Hem ćerava i gili. Vorspiel, izmislinava, amala, bašal, so ka bašale, aš. Muk ta mange, phena, jekh truba, ađahar me, mo stili. Mek mange truba, ta, tere, ajde bašal, taba, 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 tam, tam, taba, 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 tam, tam, taba, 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 gotovo. Uligili, ajde amala, rap, Jakub, tu, pa, ta, ka, tu, ki, ta, gotovo. Kraj, ajde, harmonija, bas, gitara, čao, kraj. Me džava ko bijav, a i gili mora te spremini pe ko studio, isto ko dova studio, Five O'Clock. Ikljovava te khuvav ko kombi, arakhava e Ahmete. E, Ahmet, aman, dža ko studio, le gitara, bašal, bašal gitare ko studio. Ajde, gotovo, završimi buti. Me džav ko bijav, o Ahmeti khuvel ko studio, sa o gitare bašal, celo kaseta. Keda avava, šunava, ludnica. Bravo, bravo, sastav. Znači, odova ine kolegijalno. Apsolutno. Znači, dobro, ko adava vreme, ko adava vreme, kava Safet, ko adava, dikh akana. Dali ka šaj akaja gili, pošto lično me da obožavinava la, phiravgje i kali e Leko, dali ka šaj te šuna la onaka hari, ko jekh šukar ritam ili tutar. Uživo. Za akana nane ma, nisi ti sas ništa, ama ađahar uživo ka gilava. Okej. Jele koj kali huravgja, pušingja te kelela, terno čhavo čorolo, lake gilavela. Jele koj kali huravgja, pušingja te kelela, terno čhavo čorolo, lake gilavela. Isi jekh čhaj so ola mangav, ola ke merava. Isi jekh čhaj so ola mangav, ola ke merava. Korkori i kali kelela, sare la dikhena, šamija po maškar, oj pangla, so šukar kelela. Korkori i kali kelela, sare la dikhena, šamija po maškar, oj pangla, so šukar kelela. Isi jekh čhaj so ola mangav, ola ke merava. Isi jekh čhaj so ola mangav, ola ke merava. Dobro, sasto Safet. Dikh, don deneska, keda šunaja akaja gili, uvek i tano, ja, tipično romani muzika, stvarno romani muzika. Ako kerea tari romani muzika, onda akava i tano. Akava i tano tipično romano melos. Dali šunaja amen? E, oja, me šunava akana. E, super. Te pindžim nešto. Tu napomeningjan akate, neli, e Ramko, dali sijan sine ki adaja klasa zaedno keda počingja o Ramko, ake o... Ja, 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 ja. O kova, o Ahmeti, keda počingja te gilavel, te vakera amendar popoznata ili? Na, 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 na. Ola počminđe porano mandar. Me setinava ma ked siklilum ine i gili taro Ahmeti, ked ćerđa ine sa orkestar, sar ine orkestar lengo. Samanta. Samanta. Ja, amen siklova ine o gila amen. Te bašala ko bijava, me panda na inum le ine popularno, a? O Ramko isto ine, mislinava, porano mandar ikalđa o prvo kaseta, mislinava, negde 80 i neke, na džanava, 89-e, na džanava tačno, ama setinava ma ked prvo puti gelum ki Šutka, keda alum ki Šutka, o Ahmeti legarđa ma ko Ramko. Em pučava le, izvini, phena, save gila gilave? Phena mange, zabavna me gilava. Em, odote ine. A tu prethodno na šungjan e Ramko sar gilavela, so gilavela? Na, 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 na džanglum e. E Ahmete džanglum, ama e Ramko na. Phena, izvini, so gilavea tu? Phena, me zabavno gilava. Dobro, isi le, isi le, ponekvaš adava. Dobro, Safet, ajde te irana amen ko akava, akana čačipnaske, ka dža hari ko po, ajde te vakerava agjaar pošuke teme. Jekh paralela te la taro adava vreme em akava vreme, o pevačka stilija, akava me vakergjum le ko dosta da isto te kolege da akava potvrdingje, deka togaš adava stili e gilajbaskoro, znači ko tumaro vreme, seka sine pro stili so gilavela sine. Ja, tamam. Šaj, znači, te šune, akava tano o Safeti, akava tano o Nečko, akava tano o Ahmeti, akava tano o Ranko. Znači, nane kopija, nego sekoj gilavela po stili, sekoj isi le pi boja e glaseskiri, ko niso način, znači, stvarno na sine uopšte identično nisave, Svako ine le pire stili, kote počinela i razlika? So mislinea tu, dali si prvo tendencionalno te la akana razlike između adava vreme em akana so gilavela pe o gilja, hem dali vodinela, kote vodinela akava? Pa, ake me ka mothav odova so džanav taro mo iskustvo. Pazin, amaro vreme da sine imitatorja. Sine imitatorja, naročito e Ahmete. Znači, ake ma te dža podur, o Agroni, amen džangljam le na Agroni, nego Ahmeti. So imitirinela ine samo e Ahmete. Hem ov ađahar khuđa, u stvari, me anđum le ko talenti, sar so džanen sarine, anđum le me ko talenti, sose me morandiljum te napustinav o Kosovo, sose amende ine ka počmini borba te dane. Me, sar ma te mukav e čhaven bizo pevači, šunava, nakhljum atar negde te džav ko bijav, em šunava, ej, phenava, Ahmeti ko bijav. Em pučava, džane, phirav, phirav, abe, phirav, so akale čhavese, phirav, nešto na gilavi šukar. Me, ama o glaso Ahmeti. Em jekh čhavo phenel mange, veruj, na džanav sar vičinol pe, jekh mama, phenel, Safet, nane akava Ahmeti. Phirav, koj be akava? Ov tano, ma te holjani mange o Agroni, phenel, jekh aškalija tano, sar be aškalija romane gilavi. Oja, miš, o Agroni, Agroni. Phirav, te upoznajne ma olea, valjani mange, phirav, akava čhavo. Važi, Safet. Em ađahar arakhljam amen ki nesavi kafana, ov ćerela ine buti, na džanav so ćerela ine. U stvari, leso phral ćerela ine buti ki kafana, na džanav sar vičini pe odija kafana, thovela ine, odote ćerela buti. I odote arakhljam amen, em me phenđum te ave. Me amala na mangle. Prvo o Romeo na mangla. Na mangla, na, phenel, Safet. Abe tu, džanav me so kera. Mukljum e Agrone, ćerđe buti ola trin štar berš, pandž. Da, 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 da. Ake pozdravinava isto e Agrone, da, o Agroni da tano amencar ki emisija, znači, jekh baro selam. Neka ovel sasto, Agroni, baro selam. Isto mora te vakerav dosta, dosta šukar čhavo, me upoznajngjum leske phale, a uz amen ćerđam zajedno. Da, ko seko slučaj ine le da hitija, ja, mora te napomenina, kova so posle adava normalno arakhla i ov da po stili, neli? Ja, ja, tačno, tačno. Pevači. Sose me, so me ine but vaćerava ine, sar don danas, so valjani te arakhel manuš piro stili. Te na imitirini. Te arakhel pe ako, siklovi gili, hem ker nešto, ker nešto tutar. Ne mora baš sar ov. Ma ne mora da te ovel šukar. Ama tutar iklol. Tu inan odova. Ke ka šuna, da, da, oja, te ovel prepoznatljivo to glaso, znači prepoznatljivo. Akava i tano, adava i gotovo, nane so. E, adava. E, akana, so mangljum te phenav. Iran tu palal ko, ake ka podsetinav tu, te ana jekh tendencionalno paralelno. Oja, oja. Baši adava vreme, em akava vreme. Odova mangljum te phenav. Akana i muzika uli komercija, komercionalna muzika. Nane više teksti, nane važno teksti više ko bijav. Nane važno. Niko na šunela tu so vaćere. Ma te zamerinen mange o Džemajli, amaro phral, te phena, amaro pevači. Ma te zamerini mange. A ni o Čita. Ola duj sar khuđe. Nane više muzika romani. Kraj. Kraj. Ma roden više gilja. Pa dikh akana, ola nane kriva, dikh akana. Na, na. Lično mro misliba, ola uopšte nane kriva, dikh, adava so konzumirinena amare manuša ko bijav, so rodena lendar, Adava znači gilava le, kula ko trend isi pare, da te osetinea znači nešto, tu pevači sian, tu mora te džane najbolje. Šun akana, me ka phenav nešto. Dikh, me isi ma hrabrost. Niko nane le hrabrost te vaćeri istina. Me vaćerav istina. Me na mrzinava len, subhanallah. Me mangava, gilavela pese. Jednostavno me više ni na gilavav. Nego mangav te phenav istina. Znači, dikh, amen ine kera buti za aplauz. Tumen džanena ki Makedonija. Amen ine amenge važno i publika, te uživina ki muzika. Ama akava vreme, nane više uživancija. Avdive o pare samo. More, te manglan me čitilika ka bašalav tuke, od avdive dži tajsa. Ama tu čhiv pare. Amen na manglam ađahar odova vreme. Odova vreme amen na manglam odova. Amen manglam šuže gila te gilava. Amen manglam te šunđol nešto šukar. Na samo ha hu. Okej? Ama, me da gilavav sine odova vreme ki Šutka, te lovas gilavav ine. Me, man ine ma me gila, gilavava ine me mi gili, hem khuvava ine me te lovas, me anđum odova. Ama ma te preterinala, sa odova, sa odova, sa isto, isto. A šta be, me ine nari, sose, ki muzika, meninen pe o adetja, e bijavese o adeti menini pe, i atmosfera menini pe. Znači, nane više amare adetja, amare adetja našaldile. Avea ki sala, iklovea tari sala, završinđan o bijav, spratinđan e čhija, lelan e borja, gotovo, kraj. Amende ine štar dive bijav. Sar so džanen ine. Štar dive gilava jekh bijav. Odote ka mangen tutar gila em gila em gila. Amaro vreme ine pharo te ove pevači. Hem amen dža ine jekh pevači. Akana pandž pevača ko 6 saatja. Znači, minimum duj pevača. Ko 6 saatja bijav. Znači, ola živinena pes. Razumine? Da, ko celo vkupno akana akava, Safet. Dobro. Man isi ma kate akana ka vakerav jekh tikno kova, mo phral, akava mora te vakerav le. Okej. Em ko javnost ka vakerav le. Pevači kova so živinela taro manuša, taro Roma. Znači, beršencar, neli, živinela lestar. Akana me poštujnava sekaskiri buti, sekaskoro trud trebela te oplatimo, hem nane ma ništo akate protiv, neli, nane niso problemi. Nane protiv. Akala, amen ćera amenge lafi. Znači, da, ki asavki jekh perioda, Safet. Saslušin sa me, phral. Ki asavki jekh perioda sar soj tani pandemija. O manuša počinena, dikh akana. O manuša počinena te khuven ko, akava tano jekh problemi, kova so psihološko problemi šaj te ovel manušenge. Znači, te ove phanlo trin štar berš, akava trin štar masek, te na ovel tu buti te kere, te na ovel tu socijalno životo, te našti te ave te dža, me siem narodo sikle te ava te dža, em red reda javera bukja. E, akana, Safet, akava mo pučiba, ako me profitiringjum beršendar taro narodo, dali trebela te uzvratinava akale narodoske nešto? Dali trebela te iranava akaleske? Na but, šun akana, soske vakerava akava. Nisave pevačija, na sa, ake javno vakerava, nisave pevačija, jekh adalendar i tano Erdžani, ake ka vakerava anav leskoro lično, jekh adalendar tano Erdžani, kova so štar puti dži akana pučlum le, štar puti osetinela pe but, kerela pe ko nivo te avel ki emisija. Zar nane akava, dikh akana, akava jekh mro misliba, ali isi poviše to. Jekh lendar i tano Erdžani, a poviše to isi asavke, pogotovo akala terne pevačija. Kola so osetinena pe but fajn, ko niso način, te aven ko emisija te uzvratinen nešto akale narodoske. Sar? Ki emisija, pa te gilavel leske hari, pa te del leske nešto, te uzvratinen leske ko niso način, te kerel leske jekh šukar ambienti. Me akate bešava, me na dobinava pare akaleske so kerava, nego kerava le, te ovel amenge fino. Jednostavno te nakhava amaro vreme šukar, muzika, lafi, te ovel amen nešto, neli, te e narodo. Dali akava, mo pučiba i tano, dali akava i tano normalno, znači, asavke manuša doboka te posedinen nečovečanstvo prema ko manuša kola so profitiringe doboka berša lendar? Zar nane zaslužna kala manuša te uzvratinen lenge nešto šukar? Ja. Isi tu pravo. Samo akate isi jekh javer buti. Jekh manuš soj ko nivo, so isi le po anav, so ov uspinđa ko po životo, ko gilejbe mangav te phenav. Hem so isi le panda buti manušencar, ola osetinen odova nesar sar kontra, ma te oven direktno but e narodonca, ma te peraven pe. Ma te grešinen da jekh muhabeti, em gotovo, našalđa po maro. Odova e greška lengi. Znači, odova i o punkt taro akava so pučlan. Znači, darana te khuven but ki medija. Sose Facebook, YouTube, celo sveto. Dikhela tu manuš ki Afrika, ki Australija. Amen inam odote, me odolese phenđum. Znači, me nane ma protiv ništo o Džemajli, ov tano amaro phral, ov tano amaro kolega. Nane ma protiv ništo taro Čita, me jednostavno e Čita mangava le but sar giljavi. O Erdžani, me džanav le but tikno e Erdžane. But tikno, ked činđa leso dad, prvo puti ked činđa lese synthesizer, me džanav odova synthesizer, M1. Znači, sa amare pevača, isi len jekh razlog. Isi len jekh razlog, sose donegde dava len pravo. Sose isi but amare Roma so nane len respekt. So vaćerena pese. Safet, izvini, ka čhinavav tu, ka čhinavav tu, Safet. Me na kerava ko interesi amare lafi. Na. Me uopšte nane ma kalestar nisavo profit, ni pa ko nisavo način na kerava me mange lafi. Adaleske da dikhava nisave dikhutne kade pišinena ma uvredin e Erdžane. Me na uvredinava e Erdžane uopšte. Na, na, na. Me dava samo jekh javno povik, dži ko sa o pevača te iranen tumenge, soske tumen sien zaslužna akana, te bešen te keren tumaro dive pošukar. Znači, sekale manuše isi le vreme, jekh, za uzvrat, ako me dobingjum nešto e Romendar, trebalo te iranav lenge. Sar ka iranav lenge? Ako lenge pharo, znači, te bešav ekva sati, jekh sati emisija, te iranav lenge, znači, te zabavinav len, te sikavav deka me angažirinava ma lenge, deka i mange važna, a na akana me te cidav ma ki strana, hem te na interesinen ma. Na kerava mange lafi ko interes, nego kerava lafi ko sekova jekh tumendar kola so bešena kate me dikhutne, znači, dži lenge kerava ko interes, te bešel pe, te uzvratinen lenge ko niso način. Adava i tano samo jekh komparacija manušengere između pevačija taj te vakera o narodo kola so lendar doboka berš profitirinena. Ama, ja, ma, nane veze, okej, akava i tano jekh povik sine, dži ko sa amare dikhutne, nane samo Erdžani, kola so me izuzetno ceninava Erdžane, jekh pozdrav leske, znači, ov i tano akate mange komšija, ko verao sam, amen siem zaedno akate, i nane niso problemi, ali keda u pitanje adava, realistično te dikha, znači realistično me vakerava deka tumen sar manuša, sar konzumentija, sar manuša kola so podržingen len beršencar, tumare parencar, tumare bijavencar, trebola barem jekh sati te arakhen ko akala phare momentija, te uzvratinen tumenge akala pevačija, ko smislo te bešen akate hem te keren tumenge, te nudinen tumenge jekh šukar. Soske me na dobinava pare, mange akava nane, me na dobinava nisave pare, nikastar akava so kerava, akava kerava le, te šaj te nakhel tumenge o vreme hari pošukar, neli? Te ovel amen jekh socijalno angažirimo krugo, zaednica. Safet, te dža podorik. Ja. Već keda keraja lafi taro bijava, taro promena e muzikakiri, neli, amen akana kergjem lafi deka promena sine e muzikakiri, znači jekh muzika sine togaš, akana jekh, akana tano vaver, kote vodinela akava, kola i tano trendija, kote šaj te završinela akava, sar šaj te završinela akava? Akava nane te završinela niked. Znači, ka podelinen pe još so poviše, em so poviše Roma. Angleder na sine podela. Akana 150 vrste Roma isi. Okova mangela odija muzika, odova, nane više javer, na mangena. Akava javer, znači, ačhav mikrofon, se šunava. A? Duplo šune, tačno, distribuirano. Ja. Sose me da siljum hari ko akala buća. Em, but bari podela isi amen, mo phral, ko Roma. Akana but moderno em but popularno o anava e Romenge. A o Makedoncija, a o Kosovarja, a o Srbijancija. Ej, amen inam Roma, jekh. Nane 150 Roma. Hem isi razlika posle. Kerena, a, amen na inam sar o Makedoncija. O, amen na inam sar o Kosovarja. Alo bre, kaj džan be? Soja ka, savi podela ka, ka phene tari amari država uladilam. Abe amen nane amen država, alo. Hajde te ova jekh. Hajde te kera nesavi država. Koj odova zoralo so ka uštel te phenel, te čedol sa e Romen, te kera i država. Država romani. Nane. Nane niko. Sose, šun, me izvinava ađar, so ka mora te vaćerav akava. Jekh dive bešljum, mislim, phenav, o Devel, amaro Allah tano pravedno. Ov niked na grešini. So na dinđa amen država, mora negde te ovel le pravo. Phenav, ašte dikhav sose. Mislin, mislin, čhavea, mislin. Dže so mislinđum? Alo pe mange, phenav, amen te ovel amen ine država. Maškar amende ka mudara amen, pale ka čhol ine i država čuči. A okova paluno ka mudari korkori pe ine. Hem pale i država čhola, nane država. Odolese o Allah na dinđa e Romen država, be phrala. Sose, ake ka dža, me inum, ajde te phena, pevači. Ma te iklol javer pevači. Ej, akava amaro kraljo. A, akava kraljo. Numero one, gotovo. E, kaj okola pevača? So celo životo olencar bavinđen tumen. Akana iklilo akava o kraljo, gotovo, nane. Palo 5 berš, 10 berš ka iklol javer, ej, ako kraljo, alo kraljo. Ako, ej, alo bre, valjani te respektuina. Te la hari pouka taro khoraja. Ola ka ćeren lafi taro Bülenti, taro Zeki Müren, taro ačhile, odola o legende, na ismine te peravel len. Ki Turska isi akana poterne pevača so but gilaven šukar. Na be čhave, ola vaćeren odova vreme, odova ačhola. Ama akana, ej, kraljo be akava, gotovo. Ej, dik, mudarđa akale. Sar so čiče ine o narodo, maškar peste, ka mudaren pe, koj bole, o Erdžani dali o Džemali. Alo be, kaj džan? Ola i tane sa šukar. Na be, kaj be, Džemali mudari Erdžane. Savo be Erdžani? Pa, mudari Džemali. I so kerena dole? So kere? Ništo na kere. Tu perave hem akale, hem akale. Hem čhivea mržnja maškaro pevača. Maškaro pevača čhivena mržnja o Roma. Ja ma te anel o Devel te ovel amen da jekh Rom predsedniko so ka ovel sa e Romenge predsedniko. Ka prastaren le be, čhave. Na be, nek oven saste, nek oven saste. Pale me vakerava, me, na, mo phral, me vakerava istina. Da, ma me na, dik, me uvek, kake već poviše vreme kerava buti isto e Romenge, me izbegavinava da te kritikujnava amare Romen. Soske tari sekoja strana, ne, tari sekoja strana, Safet, tari sekoja strana kritikujme si. Samo 10 sekundja. Da, bujrum, bujrum. Dikhe akava amen so postojina. Akava so dara te vaćera. Odolese nane amen ništo. Ništo nane amen. Na be, man isi ma mo kher ki Germanija. Savo kher be isi tu be, ka paldol tu be, nane te džane kaj dža be. Savo kher be. Znači, amen ništo nane amen ki akaja phuv, ki zemaljsko kugla. Na valjani te garava. Na valjani te dara nikastar. Ama valjani te ova jekh, o Roma, te ova jekh. Me dikhljum angleder jekh 4-5 berš. Jekh intervju, jekh programi, na džanav kaj sar arakhljum, o Erdžani dinđa intervju. Baš odova Erdžani so tu phene na avela. Baš ov vaćerđa, džane sar vaćerđa, ked pučle le soj ti želja. Džane li so phenđa o Erdžani? Hem odova. Na, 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 na phenđa odova. Ko krajo, phenđa sar ki dar, sar ki ladž, pa hem te ovel amen jekh država, ka ovel ma ćefi. Te ovel amen jekh država, dikh, me na bistrava. Država mangel. Savo Rom na mangela te ovel le država. Sa mangena, ama sa daran. Sa daran, nane sposobna odolese. Sposobno nane o Rom. Ma neka ovel ov. Dikh, tu nane but vreme. Samo i sloga ka trebul. Ka trebul amenge vreme. Ka valjani. Ka trebul amenge vreme. Ka trebul amenge iskrenost. Ka trebul amenge, akana dikhava komentare, nisave phralja kate bunena pe, duj džene pretežno bunena pe, a isi amen preku 120, 130 džene, zamislin akana 130 džene pozitivna, samo duj džene bunena pe Erdžaneske. Pa na uvredžindum me Erdžane, me na ko niso način na uvredžindum me Erdžane, nego vakergjum leske te avel, ta bi te del tumenge nešto, na mange, tumenge. Znači, ko smislo te odvinel vreme, te nagradinel tumen pumare pe gilencar, znači, amence naja, sekoj jekh kralji ili sekoj jekh pevači kova so anda jekh pridones ki amari romani populacija, o Erdžani, o Džemali, o Čita, Ramko, Ahmeti, Safeti, Nečko, Ali Bajram, ma te nabrojina akana poviše, ake o Nedžo, kova sarine ola ka aven ki emisija. Znači, ko smislo mangaja samo te, ake te ova jekh sloga, te ovel amen adava jekhi pa složno te ova, pa jekh jekheske te kera pošukar nešto, te nudina leske pošukar. Adava i tano o cili, inače ništo javer. Na, ko seko slučaj, o Erdžani tano jekh pevači, kova so i tano vrhovno pevači, nikoj na čhivela o leskere kvalitetija ko znak prašalnik, nego pana jekh puti akava vakerava tumenge, znači te kerel pe, tumenge. Ne moraš mande ki emisija, neka džal bilo kaj, ali neka keren sa amare čhave, neka uzvratinen, znači. Jekh adale dan spomnindan e Muzo, aj te irana amen ko Muzo, ari Safet, ake jekh buti isto e Muzoske da. Tu džane tekstopisco baro, kova so pomožingja e muzičko branža, znači najviše ko maksimalno, dengja dosta e muzičarenge ili pa e pevačenge. I za žal, pale me vakerava, trebela te kheden pe, ake me vakerava, o muzičarja, pa o pevačija, pošto dengja lenge o dobokha, ole nane le ništo, a dengja but. Iako nane le ništo, pa ake alo vreme ola da te kheden i te den leske nešto. Znači, ko akava jekh humanitarno aspekti mangava te vakerav, znači, taro humanitarno perspektiva, pa te kheden pe akana e Muzoske, akala pevačija, kola so pomožinde, pa te keren jekh, so me džanava, jekh asavki akcija, te kheden pe jekh fondi te del pe leske, primer, te, neli? Sa akala tane mogućnosti, šaj akana ko akala phare momentija te nudinen pe amare manušenge ko zaslužna. Aki jekh primer, samo adava manglum te da. Znači, dali ka ovela te, sa o pevači, me na džanav o Muzo kaske na pišingja teksti. Taro purane pevačija. Don deneska da pišinela. Ja, ja. Pa me, isi ma dosta olestar te vaćerav. Ama prvo isi ma jekh zamerka olese. Isi ma jekh kritika. Se dikhljum jekh dive, jekh amaro čhavo tari Šutka, so isi len i televizija, Amare legende vičini pe. I ov džala lende ko khera. Na džanav sar vičinol pe i televizija lenge, ja emisija. Znači, Amare legende, ađar nešto i emisija. Em, džele ko kako Muzo, olestar, te pučen le oleso životo, sar me akana mi biografija, em, posle pučle le, kase sa kergja gila, ov. Ajde, na zamerinava baš odobor so se ov bistrela više, kurilo da. Mange alo inati so na pominđa ma man. Na šunava tut, muko mikrofon. Vakerava ozbiljno nasvalo i tano, Safet, ozbiljno nasvalo i tano. Džanav posledno puti keda dikhljan le, ali ozbiljno. Ama me celo vreme džikerava, akana ka pheno man, so dinđa ma, ka mothavi gili, ka mothavi, ništo. Džane sar, da, na primer, me akana, hem, ma te pominav nekas, so i čače važno mange, onda ka phena, avi Safet, a be na vaćerđan mandar ništo be. Oja pa, ajde, ajde, vakir, ajde, ali me, soske ko sam po, ali, oja, oja. Odova mangav te koristinav i prilika da te šaj sarinendar te kera lafi hari, em te pozdravinav len barem, se na čhilo but vreme, mo phral, tik svako dive isi promena, na džanav dali razuminen ma, na mangav te khuvav ko dija tema. Haljan ma kale mikrofonea, šunav korkori ma. Znači, ama na džanav. Ja, džar, šukar akana. Znači, me, taro kako Muzo, pošto i tema, me ka zamolinav, naročito ki Šutka, sa e muzičaren. Em sa kala so kerđe ko studija buti, sa ko isi len televizija, o Šutel, znači radio televizija Šutel, na džanav dali postojini panda o BTR, sa akala so bičhalđa lenge o Devel. Ma te bistren e kako Muzo. Ma te bistren e kako Muzo, ov čače be nane le be. Sose jekh tekstopisco, jekh inteligentno manuš, jekh so isi le piro ponos, so isi le nesavo nivo leso. Ov ladžala te mangel be, čhavalen be. A merela bokhatar be, šaj nane le maro te hal be. Pa ma te ova dobor bezobrazna be. Pa džane li so vredini odova manuš be. Kozom denđa odova manuš. Olese valjani te kerel pe jekh šužo kher, te pherel pe odova kher, te den le bre, te den le 50, 60, 100 hiljade evro te ovel le ki karta lesi, hem te živinol panda kava kratko vreme, te živinol kozom isi le, te živinol sar tekstopisco. Sose but pevača uspinđe. Safe, šaj te kera jekh kampanja, ozbiljno, kera ke šaj te kera jekh akcija, te vršina jekh inicijativa leske, pa soske te na, ake me stvarno baš dendan ma jekh ideja, koja so palo akala kampanje, palo akava, šaj te beša pana jekh puti me taj tu, em te dikha dali šaj nešto te kheda da isto poviše pevačen, te kera jekh akcija specijalno kako Muzoske. Me mislinava deka zaslužno i tano, ake ko seko slučaj, na taro manuša, nego taro pevačija, taro pevačija, na taro manuša. Znači, na te kera taro manuša, nego taro pevačija, soske o pevačija trebela leske te uzvratinen adava. Okej, na samo pevača, izvini. Na samo pevača. Nego hem okola muzičarja hale taro dola gila. Se me ked gilađum. Ake kala ko primer, adate tano o Ramko, adate tano o Nečko, adate tano o sarinenge, nane, sarine. Džefrina, pišingja e Džefrina ke više nane kaj tekstija. Koj isi panda. Znači, doboka pevačija isi kola so pišingja lenge o kako Muzo, i akana me smatrava povikujnava len, ajde, neka bešen, neka mobilizirinen pe, neka sikaven jekh humanost, akale manušeske te kerel pe jekh inicijativa te kheden. Sa o pevačija kola so profitiringe beršenca lenda. Ake me adava mangava, znači, pana jekh puti, na kerava mange lafi, mange uopšte nane ma kalea ništo, nego me povikujnava jekhe humanitarnost te sikava jekhe manušeske kova so tumenge denda. Ajde, agjaar ka vakerava akana tumenge, Safet, na ka zamerine mange, tumenge ko smislo soske sarine halen leskere vastestar, ko adava smislo. Paragen tu džane, na. Znači, trebela za uzvrat nešto te iranel pe lenge. Na, nane odova te uzvratina. Sose amen ko amaro vreme, ma te zamerina amenge o kako Muzo, amen amare gila platinđam len. Kozom angla amen dinđam. Okej? Na, nane odova. Nego, akaja situacija, amen nane amen. Sar so valjani, kamoli ov. Pa hajde te čhiva hari, te pomožina ole. Pa te muka le te merel ađar. Bravo, pa amenge ladžava. Adava o cilj. Adava. Znači, nane šukar. Te šaj hari humanost te sikava, hem nane da bare pare, stvarno, akana kozom muzičarja isi po 50 evra te čhiven, primer, adava i tano ka ovel dosta dovoljno te šaj, primer, te živinel peske jekh sredno životo. Pa te gena len be, pa buti, buti. 500 muzičara. Po 50 evro, 25 hiljade evro dela be, ma be. Pa 25 hiljadi evro za nego je dovoljno, be, Safet. Stvarno dovoljno. E, tu deja 50 evro, ništa, be. Ama ov ka živini barem. Me na džanava le, dikh, ni džanava le, ni pendžarava le. Mislinava lično na upoznangjum le, ali pale isi ma, ali isi ma ko niso način, ake jekh ideja, te šaj te kerel pe asavko nešto, ka dikha, šaj. Sose dikhen, me ka šunen o pevača panda. Akana te džan ko kako Muzo. Ov ka ikali pi sveska, tu panda na dikhen teksti. Isi le. Znači, phenel mange, Safet, toj tema so mange, me umorno taro bijav, ov džanela me, non stop ko bijava, phenava na džanav kako. Adžiker. Adžiker. Bičhalđa o Devel. Tak iklola kote upre, ki pi vetrina, i knjiga, bam, bam, bam. So phene akaja? Phenava, čitin mange. Ov, jabandžija phral ovela. Pire phrale na dikhela. Pisimi, gotovo. Phenav kako? Me arakljum i melodija. A prethodno, bisterđum e čhavengo alal, anava nek ćer mange alali, ki mahala, te ki Šutka, arakle mange e grčko gili bučuži. U, phenav, akaja ka dav ko kako Muzo me, pa te snimina tuke, na be, gotovo, pamtinđum la me. Phenav, kako, gotovo. Isi ma i gili. Mothav mange, o mothavi mange, hem me gilavav. Jabandžija phral ovela, pire phrale na dikhela. Olma, gotovo i gili. Ej, miš, ej, so kerđam, miš, so kerea buši. Hajde, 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 gilav, gilav. Uli hiti. Safet. Znači, ikalđa la, bičhalđa, o Devel. Nane ma leske lafi soske sarine, dži akana sa so gostingje mande, sa o pevačija, sarine vakerena, znači, o kako Muzo tano jekh apsolutno legendarno manuš. Za žal našti te lav le soske mande ki emisija nane amen adala sredstva, mogućnosti, internetea, kolea te šaj te povikujna le. Nadinava ma ka arakha ko niso način, nisavo mogućnost te šaj te ana le ki emisija. Ja, te šaj bičhala e čhaven leste telefonea. Te irana amen ko adava, te irana amen ko adava, Okej. Ki amari emisija, soske isi amen but kratko vreme. Vaker mange, amen kergjem lafi deka tu tro ko niso način obožavinea ili grčko, me izvinava, pardon, ili grčko, ili indijsko. Na zdravlje. Ja. Hvala. E, akana. Ajde te šuna tu hari ko vaver stili da, šaj li? Ka mučinav tu, ama ake... Pa eke, me kerđum jekh gili, ne? Fajron. Indijsko, romane ćerđum la. Odija ine hit isto. Znači, gilavav sine romane, ama ko indijsko i tani ađar. Barbaad muhabbat ke dua sa dun liye sa. Barbaad muhabbat ke dua sa dun liye sa. Tuta hua kep mai papa sat riye ja, barbaad muhabbat ke dua sa dun liye ja. Safet, te ove mange sasto. Ama dikh akana, Safet, spreminela li o Safeti nisave kasete, nisavo nešto, ajde te šuna. Dali spreminea li nešto? Pa, za akana me od 2009 me na kerava mange gila, ama spreminava nesave čhavenge gila. E akana, pošto amen ikalđam jekh pevači, but šužo pevači, strašno, me lese programinava, akana kerava leso album, e Ibrahimese, so dobinđa ko talent romano. E olese me spreminava kala divesa, ka počminav. Znači, oleso album, palo leste kerava kole čhavese, o Esati. Znači, ko Facebook sine Gašovska stolica. E olese kerava me, znači, album. Palo leste ka kerav e čhajake i Aleksandra. so gila dža isto ko talenti. Znači, akana za akana, znači, ko plani si ma trin, Premierno ka kera jekh, premierno ka kera kate jekh emisija čhaveske, ko, znači, adava, neli, te promovirina leskiri i nevi, inšallah, ja. Sose ov ka ovel da klipja, so me ka snimina, isto, te ćerav jekh tikni reklama mange akana, pošto me nane ma tabijati. Adžikeri ka kera, ka kera, ka kera jekh reklama, adžikeri. Šun akana, o Fado pre te reklamaja te počne, soske adava ka mukha le ko završno, sar ključno, završno te vakerav teza. O Fado, jekh baro selam dži leste, vakerela i gili sunita. Au. Sunita. Ja, specijalno dži ko Fado, dži leskiri familija. Ajde, ajde, i gili sunita džala. E Fadoske, Fadoske, Fado, Fado. Me phralese. Znači, olaj tane sa me phralja i publika, me mangava tumen sarinen. Ako nekoj na mangla ma, nema veze, me mangav tumen. Znači, ake gili ka ćerav specijalno e Fadose, em za celo publika. Sar to lafi kerena, najšuži čhaj sian, phenena, te tikni paja sar puri, te phene sian but bari, ki anja makea tut karmini, but sian amenge halimi, te uštingjan čuče ko te kele, ka kinav tuke čenja lole, Sunita mi čhaj, Sunita, šuži sian kukla barbika, nisave šminke tu na mange, karmini vošta tu make. E, ka ovel amen but adalendar akana ko akala talent show so spreminela pe, šukar tano te navedina. Znači, akana momentalno spreminaja, ajke ka vakera me da, o Safeti da hem panda duj ili trin džene taro žiri, spreminela pe tenca, znači tančarsko talent show, kote so ka prijavinen pe maksumija, taro 3, 6 berš, e ma da te da ko karakhagjol valjda nisi Sunita, taro gili e Safeteskiri, koja so ka osvojinel prvo than, pa povikujne, znači, i ko adava da pilot projekt, normalno, poviše dženen te šaj te ova te družina amen maksimalno, hem te ovel amenge fino, neli? Ake isi amen panda jekh gili, ka zamolinav tu bašo Levčeo, jekh baro pozdrav taro Levčeo, Leventi, taro Dizeldorf, kumanovsko čhavo. O Levče, inače, pozdrav. Džanela le, o Levče tano jekh dosta aktivisti manuš, znači, muzika sine leske ki duša, ko srce, hem don deneska pendžarela da dosta pevačen, tu da isto selami kerela, amen da selami kera e Levče, vakerela, Rami, Rami, Ramiza, Rami, Rami, Ramiza. Aj, ako šaj, kratko samo. Neka ovel sasto. Samo, isi ma nešto ki godi te vaćerav, mora te vaćerav, se me brbatari sijum. Dikhen čhavalen, tumen muzičaralen, pevačaralen. Dikh me khuvava, keraja talentija, čhivaja čhaven te gilaven, ikalaja pevača, akana ikalaja talentija ko khelibe, znači, družina amen, ma te čhiven tumenge ki godi, mislinava vaćerava sa e pevačenge, znači, o Tarkani, o Ervini, o Bernati, i Džefrina, o Ahmeti, ako soj ko beša, o Enčo, o Erdžani, o Džemajli, o Neati, o Čita, o Denis, znači, o Ašmeti, amaro Ašmeti, znači, ki Šutka, znači, orkestar Južni ritam, znači, sa orkestra, sa soj tane, ma te garaven pe, te ićeren odova nivo, a, čim ko iklon objava, amen džaja, gotovo, popularna. Na, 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 na. Se na džanđola pe čhavalen, šaj nane te ikloven više nike te bašalen. Ma bistren akava so vaćerav tumenge. Akana kaja situacija, šaj nane više nike te iklove ko bijav te gilave. Nego iklov akate te družina amen. Se ka bistrol tumen o narodo, a? O narodo ka bistrol tumen. Dikh so vaćerav, pazinen tumen. Odolese ma garaven tumen. A, I pa ke baš odova, keren nešto, me da odova vaker. Te khelen pe so čhave, te družina amen, baš odova, te nakhela kava vreme, koronavirus. Družinaja amen maksimalno, gilavaja, pa kerem ge lafi, muhabeti, znači, ake dikhaja, hem humanitarno te ova, hem te ova, znači, socijalno angažirime, hem kerem ge taro humanitarno lafi, hem taro sar sine porano, hem akana, znači, pozitivna kritika, ako daja, akava bi trebalo te ovel jekh sar pozitivno kritika, amen te iklova ko adava, ka zamolinav tut bašo Levče, Rami, Rami, Ramiza, na džanava dali gospođa leski Ramiza vikinela pe, ali ake. Pozdravinaja adale Ramiza, bilo koj. To. Pozdrav. Ram, Rami, Ramiza, tu sian mo dživdipa. Ram, Rami, Ramiza, tu sian mo dživdipa. Jekh sa pravdilo o rojbe ko jakha mange, jekh sabaj pravdilo o rojbe ko jakha mange. A, zvonili neko. Zvonilena. Dobro. Ajde, ako šaj panda amare phraleske, Eniseske, Enis Medin, jekh selami leske te leskere familijake, jekh baro pozdrav dži leste, džala ake amendar da, hem normalno taro Safeti da, vakerela, o Safeti džanela, aš te dikha, samo te dikha sar gili rodingja, a tu džanea de. Džanava. Ne, adava na džanava. A džanea li tu? E pa ajde. A, Elida, Elide, Elide. Šaj li gili? Ja, džanava, Elide. Džanava. Ajde. Ja. Me tut mangava, tu ma mangeja. Amen duj džene sam dile. A džane koj dova, Enis? Na, na džanava čhave, ake pozdravinava le, na džanava koj. Ali tu očigledno džanea le. A. Mi romni. A. Laki gili, ajde, Elide. Ajde, laki gili. Pozdravinaja te gospođa da ju ujedno. Ov sasto, ov sasto. O kham pravdžo sabaleja, taro sojba man vazdela, gilajbnaja me uštav, Elide, o kham pravdžo sabaleja, taro sojba man vazdela, gilajbnaja me uštav, Elide. Znači, dobro, šaj li te pučav, sar vikinela pe ti gospođa, šaj li te džanav? Elide. Elida. A, onda jasno, kana da leske o asajba da, akana mange stano sa jasno, ake pozdravinaja amen da Elida, znači, katar jekh baro selami, dobro, u redu. Opravdimo. Safet, amen siem ki samo kraj emisijakiri, mo phral, sjajno, mange but, stvarno sviđisalilo pe, znači, so sian akate, ake hari kergjem lafi, hari i asandilem, hari i nem siem sine ozbiljno. Šukar tano te šune asavke gilja kola so iranena amen ište na jekh 25 berš palal i možda i više. Ili? Isi 25 berš. Više, da. 30 berš palal. 30, 30. Ja, me ka pozdravinav te, koristinav prilika, ma te bistrav posle, ka vičinen ma katastrofa. Sose na pozdravinđan, sose na vaćerđan, ka te ma gala. Pošto gilađum akaja gili Elide, me ka pozdravinav me purane amale e Fadile, Fadil Sačipi. Sose akaja gili, akaja kaseta ine, te da ni još kasete ine, na ine panda CD, kerđam ko Fadil Sačipi ani gilana akava CD. Znači, o Adriani, mo phral, te šunđa ma isto, ov bašalđa, ov programirinđa amenge, o Fadili bašalđa o gitare. Znači, sa amare phralja, o Kenani bašalđa isto klarinet. Ka pozdravinav isto kako Muzo, ka pozdravinav e Bertine, amare phrale, pošto me leste kerđum i kaseta Sunita, odote bašalđe mange o phral, o o Rasimi, o Sudahani, o Ese Boso phral, o Elvisi, znači, o Gazmendi, amaro phral bašo džal ote, o Ahmeti, avel ine ote te dikhel, dali šukar, dali na, koj panda, koj panda, ma te bistrav. Znači, ka pozdravina me amalen mladi talenti, znači, sarinen. Em o purano mladi talenti ka pozdravina, te ćeren mange halali, sose me but bari promena kerđum sine olencar, ikalđum sine e Ramize, so ine olencar, ikalđum ine e Orhane, jekh basisti ine. Ola džanena sose, ama inšallah ka keren mange halali. Znači, prvo, mladi talenti, ko orkestar ine o Ramizi, tari Šutka, duvači, klarinetista. Ama, esavko vreme ine so morandilam te kera nesavi promena ko orkestar, ikalđum le, ikalđum e Orhane, ikalđum, koj ine panda, nesaven, uvek ine ađahar promena, dok na ine šukar orkestar. Čičum e Hrute, baro pozdrav olese, e Hruti pašali klarinet šukar don danas, ama posle me keda aljum mange za Nemačku, ikalđe le, leo ine, na džanav sose, so desisajlo, na džanav, ačhilo o Agroni, ačhilo, hem o Mamuti ačhilo ko basi. Posle pale nesavi promena, alo o Jaško, me na džanava ked khuđa o Jaško, pa o Redžepi, amaro phral, isto olenge baro pozdrav, e Jaškose me phralese, e Redžepose me phralese, znači, e Džefrinake, e Ervinese, e Tarkanese, e Bernatese, but, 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 so ulo jekh vrsta amaro džamutro, sose me džanava e Ramko me phrale sar mo phral. Znači, lesi čhaj, sar mi čhaj. Znači, o Bernati tano amaro džamutro. Da, ađahar shvatina. Znači, završingjem. Pa dobro, ajde te pozdravina i amen da sa amare pevačen, znači, so kritikujngjem len avdive pozitivno. Jekh pozdrav, ja, ja, ja. Znači, ma te len akana akava, me džanava deka ola na ka len, Na, na, na vaćerđan tu, Sergej, ništo lošno. Znači, tu samo manglan tavo, te dikha amen, te družina amen. Tumenge nešto, sar akana so družina amen, te družina amen. Ništo, ni poviše, ni pohari. Šun akana, Safet. Tu te na mangele, tu nane te vikine le ine. Apsolutno. Dikh akana, isi jekh gili be, aman, halema, mora te kera panda jekh gili, Safet, izvini, me izvinina, ama o Abe, Coca-Cola pijav, gelo ma krlo. Ake, ajde, akava, o Sipe, Sipe, vakerela agjaar, ako o mo phral samo na i režija. Ajde, o amal man rungjam ma. Ja. Okej, ajde. Ajde, Sipeske, pa te završina. Jabandžija phral ovela, pire phrale na dikhela, zori sine ma geljum leste, na iklilo me derteske. O amal man rungja man, ikalgja paredgja man, o phralipe pergja man, bizo maro na mukla man, but purano amalipe, po baro i taro phralipe, but purano amalipe, po baro i taro phralipe. Jabandžija phral tano tuke, na rovela ov te muke, kahrluko lestar pherdilum, maro lestar ked rodingjum. E, pozdrav dži ko Sipe, pozdrav dži ko Agim Beluli, pozdrav dži sarinende, znači, akaja gili sine, ajde, sarinenge, samo akana mora te vakerav deka but jako teksti, koj pišingja o teksti, akava teksti pišingja o kako Muzo. Znači, odova, odija CD, u stvari kaseta so kerđa, Komplet, znači, kaseta, ov dinđa ma sa o tekste. A, znači, inače, okola avera kasete na kerđum. Kere, kere. A, u stvari, o paluno CD so kerđum ko Ahmeti, 2009, znači, teksti ćerđa o Enčo, em o Ahmeti. Dinđa ma e gili, našti te setinava, verujem, odola gila, sose taro dova vreme me mukljum i muzika. Em na pratinđum but odova CD. Dali sine... Otprilike džanava. Safet, akana ka pučav tu, ako mangea odgovorin, ako na, naj problemi. So ino razlog so muklan i muzika? A, isi but razlogja. Našti te khuva ko dija tema, so valjani but vreme. Dobro, ko javera prilike ka dikha i adava da te kera. Akana valjani pučibe isi. Soske, akana me so primetinava tute ko gilja em ko retka pevačija isi uvek ili često desinela pe ko gilja te koristinen džuvlikane anava. Akava i tano retkost. So sine primer, dali svesno tu adava birinea sine uvek anavencar te kere buti ko gilja ili pa? Na, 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 nane ađa. Nego i buti uvek hine amen, amen nešto ked šuna da jekh melodija, hem ked dikhaja nešto, avela ine nešto, svatine? Znači, sar me Sunita. Sunita i gili, me phenja ki čhaj. Ine la duj trin berš, ama ka phene 50 berš isi la. But džangli. More ka šmikin pe, ka khelel, ka phandel pe šamija. Svatine, svašta ka kerel ine, so dikhela normal pe dajatar. Akana e Sunita isi la sigurno 30 i nešto berš. Ja, 35. Ake pozdrav e Sunitake. Oj mi unuka, me phenja ki čhaj. Da, da, ake pozdravinaja la, znači, i la da, ako dikhela, jekh pozdrav dži late. Safet, amen reslem ko samo krajo, me čačipnaske na ačhela mange ništo vaver, nego samo stvarno te vakerav tuke deka te ove mange sasto so sian sine mo gosti, nadinava ma deka uživingjan isto. Samo mora pana 2 minuti te lav tut. Ka dav tu, ka dav tu doboka prostor, šaj pa te šaj, neli, te apelirine da, te de apel dži ko amare dikhutne. Bujrum. Oja. Sikavljanena mala, em gotovo, ka mudaren. Znači, mangav te pozdravinav e Džumajle, o Džumajli, amaro kilavutno, so te phenav. Olese nane ma lafi, nane ma lafi, svaka čast. Znači, pazinen, pale ka vaćerav nešto, o Džumajli, phralalen. Ov na so našti te gilavol javer gila, ov imitirini kas mange. Ov šaj te imitirinol kas mangena. Nego ov ićeri odova stili pe dadeso, znači, gašovska stolica, jednostavno, hem ov odova ićeri, phralalen. Znači, svaka čast, adobor berš, hem inšala panda adobor ka ićeri. Znači, jekh baro, baro pozdrav džal dži ko Džemali, ke mo phral, znači, džal ko Čita, ama ko Čita duj puti poviše nego taro Džemali. Džala baro pozdrav. Sose me e Čita but mangava, ne. Me but mangava e Čita, sar pevačija, odova so gilavol, me but mangava. Ama i sar manuš o Čita šukar, i sar manuš da sikada pe dosta humanitarno. Ja, sar manuš da, sar gilavol. Jednostavno mangava le, čhavalen. Niko našti te zabranini ma e Čita te mangav. Isto ađar, znači, Erdžane, mangava le sar me čhave Bajrame, znači, ov džanela so me na odvojinava le me čhavestar Erdžane. Samo ka valjani hari o Erdžani te uključini pe amencar, sa e Romencar, te ovel uz nas. Te ovel, sar so phenol o Amerikanco, in, ma te cidol pe amendar. Jekh pozdrav ka džal dži ko Ali Bajram, znači ko Nečko, ko Babuši, ko amaro Muki, znači Muhamed Ali, pozdravinava tut but isto mo phral. Znači ko Ahmeti, ko Enčo, ki Džefrina, ka pozdravina but e Šadane, me amale, so me stvarno aljum ki Šutka, ov te na ovela ine, me na ka bešav ine ki Šutka. Manglan te vaćere nešto, uključinen mikrofoni. Oja, ake, ako uključinena manda kati redakcija, onda ka šaj me da te vakerav nešto. Ajde, ake akana me mangava te posetinav panda jekh puti, koj isi le talenti, upišinen, znači, maladžan, čuče ko arapsko, breakdance, hip hop, ki Eli Ibrahimi, hem normalno ko Safeti da šaj te upišinen, ki leskiri gospođa šaj te pišinen tumen, ka iklol jekh nevi sunita, koja so ka dobinel prvo than, ka oven ogromna, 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 ka dobinel, znači, isi šuže, stvarno, šuže nagrade, sa akava ko spodelimo, znači, blagovremeno, ka ovel tumen adava šajipa, blagovremeno te dobinen informacije so ka oven, sar ka ovel adava, sa regulirimo, neli, em kola nagrade, znači, postojnena ko adava tanc grupa. Me, dokolku bistergjan nekas, na? Me mislinava deka Si, isi panda. Ajde, bujrum, bujrum, bujrum. Znači, ka džal jekh pozdrav, sar so phenđum, ko Iliri, ko Tahiri, ko lenge familije, ko lenge phenja, phralja, džamutre, o Naseri, amaro phral. Znači, ma te bistrav e Šabano. Znači, phenđum o Šadani, o Šadani. So gilav ine e Sudahanea, Južni Kovači. Znači, celokupne Južni Kovači pozdravinava, e Sudahane. Esmare Džepova stil. Esmare, ov tano mo phral. Lesi romni mi phen. Znači, ađahar amen vičina amen ine. Ma te bistrav e Šabano, znači, Šaban Maksut. Znači, isto ov tano mo kolega, mo phral, amen but nakhaja šukar. Znači, o Inani, o Mitko, e čhave, sa, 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 nek keren mange halali, sa okola so našti te setina ma, more ka pozdravinava o Zoran Dimov da, akana stisaljum. O čhave tari Šutel, ka zamolinav len samo jekh. BTR pomožinda tumen dosta ko BTR. BTR. Vallahi. O BTR, ako šaj, akava i tano jekh apel olenge. Znači, o BTR em o Šutel, me ka zamolinav len te frden mire spotja ko YouTube. Ka zamolinav len, akava tano jekh apel, te na, nek bičhalen mange mire spotja, sose o narodo rodena ma, nane ni jekh spoti mandar, a me sar džanav, man isi ma spotja. Ama, ja nek čhiven ko YouTube, ja nek iranen me spotja, me ka čhivav. Sose me da kana sniminava bijava, me da ćerava svašta, znači montaža kova me ćerav, me sniminav ko bijava, znači dekoracija, kamera, me kerav, sar so dikhen, na džanav dali dičhola pe, akaja tani, ka izvininen, akaja tani miri firma, znači Studio SL, bijavenge, inšallah ka phravđon, a te na nakhlo akava, znači mi majca samo ka uravav la. Odolese phenav tumenge pevačalen, aven amencar, ma na dinen tumen ko bijava. So phenela o Čibano, ja kısmet. Ka dikha, inšallah. Znači, nane ništo sigurno. Ma garaven tumen, sarinenge baro pozdrav, hem spreminen tumen sa o čhija, sa o čhave, so pobuder, te aven ko talenti, amen so keraja, znači, Romano Dance Talent. Ma ladžan, isi nagrade, amen bičhala tumenge nagrade da. Ma na khelena bizo ništo. Em plus, takmičinena tumen. Plus, družinen tumen. Odote nane akošibe. Odote nane vulgarno lafja. Odote sikloven jekh kultura romani. Odote tumen i daj hem o dad. Tumen družinen tumen tumare čhavencar. Ma muken len korkori ko sobe, te khelen PlayStation, te keren nesave buča so na kerena pe, nego tumen dolen tumare čhaven, se nane kaj te džan, sikaven len te čhelen romane, sikaven len hari amari tradicija, sikaven len hari te vaćeren romane, se amare čhave bistrena i čhib, o Roma, gotovo. Keda si amathe, akana, keda si amathe, ajde šukar tano akava te vakera. Safet, popis romano. Akana džanaja deka popis romano. Akate ki dijaspora počinela, znači, oficijalno počinela o popis romano. Pa povikujne sa e Romen tari Makedonija, soske ki Makedonija akana održinela pe o popis. Znači, te ove... Isi ma nešto te vaćerav me. Da, bujrum. Bujrum. Mandar jekh apel ko sa o Roma ki Šutka, naročito ki Makedonija, sose, ajde, sar dikhaja, odvojinđe pe akana, nane više Jugoslavija, ama ki Makedonija o Roma. Glasinen, phralalen, odolenge, kase mislinen so ka pomožinen tumen, na te pomožini pes. Znači, glasinen, oven jekh, te ovel amen barem odova pravo, sose odola manuša so borinen pe, nek borinen pe tumenge. Znači, nek borinen pe amenge, Romenge, na pese. Odolese dikhen šukar kase ka glasinen, hem glasinen, glasinen, glasinen. Znači, valjani te ićera amen. Adava Safet tano ko glasiba, ali akana isi popis. Trebela te na daran te vakeren pe deka Roma. Na shvatinđe. Na, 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 na. A, okej. Okej. Okej, znači, adala manuša kola so isi len makedonska pasošija, kola so živinena akate, neli, ili pa tele ki Makedonija da, neli? Okej, pogotovo akana keraja lafi za dijaspora, adala manuša kola so i tane ki dijaspora, znači, povikujnaja len te na garaven pe. A, okej. Ja, odova, odova. Aplikacije kote so ka šaj, znači, te deklarinen pe sar Roma ko popisija. But i važno, te na ladžan, te vakeren. Nane ladžavo tari ti nacija, mo phral. Nane odote ni te dara, ni te ladža. Tu te garave da, dičhovea taro 1 kilometra. Znači, amen osetinaja amen, mo phral, amen inam Roma. Tu džabe ka phene čhibano inum Makedonco. Na be, mo phral. Mothavi, amen inam Roma. Sose te ladža? Sose? Znači, mora te puče te deja hem te dade sose bijanđan ma. Ama posle problemi iklol. Abe Rom inan, amen ađahar ka živina. Znači, ma garaven tumen. Našti te ove tu khoraj. Tu inan Rom. E odolese nane amen država. Te ova jekh, me u stvari vaćerđum celo vreme. Znači, te ićera amen jekh sloga, te da nik šaj te uspina. A na te garava amen, na mange šukar, man na interesini ma, na, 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 ađahar na, na, nane nacija, nane nacija, mora te ićere tu, sar ko islam, sar ko poštovanje, sar svugde. Tu našti te ove jekh učenjako, ako na džane. Na džanav dali svatinen ma. Ka ove mange šeho, jekh sura na džane, savo šeho. Oja, oven svesna. Te ove mange sasto, Safet, znači, ake pana jekh puti, znači, povikujnaja sa amare dikhutnen, okola kola so isi len makedonska pasošija, znači, povikujnaja len te aven svesno, hem ma te ladžan, ma te daran, ma te garaven pe, nego eka, odova, samo svesno valjani te nek oven jekh delo taro akava popis, soske o popisi nane nisave političarenge, nego popis keraja lično amenge. Znači, kozom Roma isi. So poviše Roma inem, pošukar amenge, šaj te ovel samo šukar amenge, a na te štetinol amenge. Adaleske povikujnaja, znači, sa amare Romen. Safet, ma ina čelo ništo javer, nego pana jekh puti te zahvalinama tuke, znači, so sian sine avdive mo misafiri, me sigurno sijum em verujnava deka na ka ovel akava posledno emisija, amen ka ovel amen, znači, podorik da, a ne problem. Ko razno razna emisije. Hem ka družina amen maksimalno, tuke, te familijake sa najšukar, o Allah inšallah neka arakhel tut, neka arakhel te familija, te maksimen, te unukon, po rahmetluko neka mukel inšallah upro lende, hem akaja pandemija te šaj te nakhaven la ko najbolje, najšukar način, najkolaj način, ta bi te šaj te pale te irana adaja sloboda so sine amen prethodno pred pandemija. Znači, mora te dikha akala mere so čhivena, ka poštujna odova, ka pazina amare čhaven, ma te muka len svugde te džan. Znači, nek ićeren i higijena, odova i but važno. Em te na ovel akaja korona, mora i higijena te čhiva ko prvo than, phralalen. Sose ko sveto o Roma poznato ko dija buti, mange phare te vaćera, ali valjani hari te promenina amen, okej? Apsolutno. Znači, prvo higijena. Posle ovela sa. Okej? Znači, vodinen računi tumare čhavengo. Inšallah ka nakhel akava, pa hem ked ka nakhel, mora te pazina amen. Sose o sastipe i glavno. Eke odova. Mandar but baro selami sarinenge, oven saste so vičinđen ma ki tumari emisija, em ked mangen vičinen ma, me ked ka ovav slobodno, me inum tumencar. Em ma te bistra, ka ćera jekh ekipa, jekh organizacija, te šaj kako muzo te pomožina. Znači, vikinava sa e pevačen, sa e muzičaren. Ama prvo džemajli ka ovel. Apsolutno, apsolutno. Dži ko najtikno pevači koj amenge. Mothav mange ke tikne pevače poterno. Akana isi o Aleks, o Aleks, o čhavo. Me, kon so džanav. Bravo, bravo. O Aleks. Super. Eke molenge pozdrav e Orhanese, e Aleksese, e Abedinose, pa e Ruždija, ako šaj, e Ruždija isto te vičinen ki emisija. Da, da, ki obavezno, obavezno. Amaro phral o Ruždija, da. Posetinđen ma e Ruždijaske, obavezno, obavezno. Pozdrav, me le obožavinava posebno e Ruždija, pošto isi le adava, me obožavinava inače srpsko muzika. E, abe, taka da, but baro pozdrav me amalese. Astana e Ruši be, lele, ma, čuminav le. Ov tano, ov ine mo kućno prijatelj. Me generacija, generacija. Jekh tikno informativno, jekh informacija bašo Ajrovski Osmani, ake agjaar, mo phral ili phene, amen kaj trebalo za popis, o pučibe tano, amen kaj trebalo za popis i so živina ki Germanija, kaj trebalo te dža. Na trebalo nigde tumen te džan, tumen ka oven informirime, ka dobinen aplikacija i ki aplikacija, znači, ka ovel tumenge objasnibi aplikacija, sar trebalo te funkcionirinel, sar trebalo te baratinen, znači, e aplikacija i agjaar da šaj te prijavinen, odnosno te deklarinen tumen sar ko popis, te len than ko popis. Akava sa ka ovel tumenge objasnimo mande ki emisija da, znači, ka ovel hem video zapisija ko socijalna mreže ka muka, hem ka ovel informativno da programe, taka da ka ovel tumen adava šajpa, znači, te džanen sar funkcionira adaja aplikacija. Znači, ka ovel tutorial preku YouTube ka sikavel pe, akate ka sikaven pe, znači, sekoj jekh ka džanel adaja aplikacija te koristinel. Taka da, tumen šaj isto kontaktija te len amencar, znači, pišinen mange ko Messenger, me šaj te javinav ma tumenge, te sikavav tumenge sar funkcionira, znači, adaja aplikacija. Niso problemi nane, doboka so odnesinela pe bašo popis, znači, ka oven blagovremeno informirime, nikoj na ka ačhol bizo informacija, ka oven dosta informirime, em ka džanen sar trebalo, znači, te pheren adaja aplikacija. Safet, ov sasto panepti. Okej. Mangava tuke šukar. Oven tumen da saste, nek džal isto jekh pozdrav ko Temi, ko Agroni, ko Naseri. Ka avalen, pana 2 sata valjani mange pozdravja. Keren mange halali. Našti setina ma sarinenge. Me phraleste da ko hodža, ko hafizi, ke mo phral, bisterđum le. Pozdrav sarinenge. Ajde sarinenge. Ajde, agjaar, sarinenge pozdrav i adalea, znači, sarinenge publikake. Te na bistra nikas. To je maj sasto. Pozdrav tuke, panepti, Safet. Ajde, pozdrav, pozdrav. Pa kanu dikhutne. Akaja sine, znači, panda jekh emisija tari Odova sium me. Amaro eminentno gosti avdive sine o Safet Ibrahimi, dilavutno tari romani populacija, znači, ake već ine tumen adava šajpa, hari te iranen tumen ko adala leskere hitija, i normalno, dokolku tumen mangena te džanen ili bistergjen koj o Safet Ibrahimi, ili mangena lestar poviše te šunen, znači, roden preku Google, preku YouTube, i ka arakhen leskere gilja, i agjaar da ka uživinen maksimalno ko leskere, znači, o interpretacije, ko kerela pe lafi taro muzičko aspekti. Mange na ačhola ništo javer, nego samo te zahvalinav ma, znači, ko tumare, so sien sine avdive tumen me gostija, znači, ko akala šukar pozitivna komentara kola so tumen nesebično dengjen, kola so nesebično isto spodelindem o live, ko akava broj so siem sine, znači, oven saste, ka dikha amen dži ko javer prilike, koga na džanava, ka ki godina ema, ali ka oven blagovremeno informirime, znači, baši o emisije, taka da, ajde koristina, mislinava deka nedela, petok isi amen jekh but šuži emisija isto jekhe amare ševoja, koja so avela amenge tari Makedonija. Ka ovel amen akate o šajpa, znači, poviše te kera hem političko, hem za popis, hem istovremeno te kera lafi isto taro islamsko veroispovest, te dikha sar bešela, sar dikhena o islamska veroispovestija. nedela ka ovel amen pana jekh puti o odgovora taro hodža Imer Ajdini, kova so prethodno, neli, sine i emisija e šejtaneskiri, te odgovora isi, hem ka ovel najverovatno isto i emisija bašo džinija, ka kerel pe lafi, znači, taro islamsko veroispovest, povikujnava sa amare phralen taro javera religiozna veroispovesti, znači, bujrum neka len manca kontakt, ka kera emisije, isi amen isto hristijansko da jekh emisija koja mislinava deka ponedelnik, ali sa akava ka oven blagovremeno, ma te bombardirinav tumen me akana momentalno kale informacijencar, znači, petok isi amen islamsko veroispovest, nedela isi amen jekh religiozno emisija, ponedelnik isi amen, mislinava isto, mora te dikha ka oven blagovremeno, znači, informirime. Mangava tumenge šukar rat, oven saste so sien sine mancar, o Allah neka arakhel tumen, oven saste so spodelinen tumaro vreme, pozdrav dži ko sa amare dikhutne, a posebno okola kola so, neli, verno mangena amen, poštujnena amen, kola so uvek i tane uz amende, dena podrška maksimalno, neka oven saste, pozdrav hem loki rat. Be strong.